Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулталӑкне 8000 трактор. Чӑваш Енре ҫӗнӗ йышши ял хуҫалӑх техники кӑларма пуҫласшӑн. Аслӑ шкула вӗренме кӗрекенсемшӗн ҫӗнӗлӗхсем пур. Ҫамрӑксене малашлӑха палӑртма ытларах ирӗк параҫҫӗ. Ача-пӑчапа яш-кӗрӗм хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енре улттӑмӗш хут «Ҫамрӑк талантсем» музыка фестивалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен хатӗрленӗ проект Раҫҫей суту-илӳпе промышленность министерствин конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑпа ятарлӑ инвестици контракчӗ ҫырӗҫ. Килӗшӳ тӑрӑх Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫлӗҫ. Тимӗр утсемпе чи малтанах ял хуҫалӑхне тивӗҫтерӗҫ. Тракторсен хӑватлӑхӗ 40 лаша вӑйӗнчен пуҫласа 90 таран пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларас проекта Чӑваш Ен социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче палӑртнине каларӗ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртнӗ май пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче пачах та ҫӗнӗ трактор пулӗ. Ҫак тракторӑн паянхи кун пӗтӗмӗшле рынокӗ вӑл 8000 трактор кирлӗ пирӗн Раҫҫей Федерацине. Унсӑр пуҫне ҫак ӗҫе эпир Италинчи питӗ пысӑк предприятипе ӗҫе йӗркелесе пынӑ май, Досфар предприятипе пурнӑҫа кӗртнӗ май, паллах, ытти ҫӗршывсенче те ҫак трактор самаях хӑйӗн илекенне тупма пултарӗ. Аса илтеретпӗр, ятарлӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫлакансен республикӑра тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пур. Вӗсене иртнӗ ҫултах йышӑннӑ. Сӑмахран, тупӑш налукне нуль таран, пурлӑх налукне 0,1% таран чакарнӑ. Шупашкарти депутатсем те кӑҫал ҫӗр налукне 0,1% ҫитернӗ. Проекта Шупашкарти трактор завочӗ кӑҫал пурнӑҫлама пуҫламалла. Вӑл 2031 ҫулччен пырӗ. Ӑна ӗҫе кӗртме сахалтан та 2 миллиард тенкӗ кирлӗ пулӗ. Проект 700 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парать. Паллах, пирӗн трактор завочӗ унта ӗҫлекен ҫынсемпе пуян. Унсӑр пуҫне паянхи производство площадкинче пушӑ вырӑнсем нумай. Вӗсем электричествопа та, шывпа та тата ытти инфраструктурӑпа та паянхи кун тивӗҫтернӗ. Паллах, тата пирӗн вӗрентӳ предприятийӗсем те самаях лайӑх ӗҫлени пирки ҫак проектӑн пуласлӑхӗ питӗ пысӑк. Ҫӗрпӳ тата Тӑвай районӗсен малашлӑхӗпе тӗп тӗллевӗсем ҫак ыйтусене паян Чӑваш Енри экономикӑн аслӑ канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программи Ҫӗрпӳпе Тӑвай тӑрӑхӗсенче мӗнлерех аталанни пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнче пӗрремӗш кварталта пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вӑтам тата пысӑк предприятисем йышланнӑ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳснӗ. Ку енпе вӗсем республикӑра улттӑмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Строительство аталанӑвӗпе тӑваттӑмӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Ӗҫсӗрлӗх шайӗпе вара Чӑваш Енре чи лайӑх кӑтартупа палӑрнӑ. Кунта регион шайӗнчи 10 проект пурнӑҫланать. Ҫӗрпӳре 240 вырӑнлӑ ача сачӗ уҫни черете кӗскетме май парать. Иккӗмӗш шкул ҫумне хушма ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Халӗ унӑн проектне тумалла. Елюккассинче фельдшерпа акушер пункчӗ пулмалла. 2024-мӗш ҫулччен Ҫӗрпӳ районӗнче 50 ытла гектар лаптӑкра агротехнопарк хута каймалла. Ҫакӑ 1000 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме, района 1 миллиард ҫур тенкӗлӗх хушма инвестици хывма май парать. Татса памалли ыйтусем те нумай кунта. Тӑрӑхра шута илмен 83 объекта палӑртнӑ. Тӗн туризмӗ Раҫҫейре тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Илӗртӳллӗ вырӑнсем нумай кунта. Сӑмахран, республика тулашӗнче те палӑрнӑ хӗрарӑмсен мӑнастирӗ. Ку енпе туризма аталантарассипе хальлӗхе ҫӗрпӳсем туллин усӑ курмаҫҫӗ-ха. Тӑвай районӗнче вара туризм енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӑтам шалу кӑтартӑвӗпе вӗсем республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе, юсассипе лайӑх кӑтартусем. Кӑҫал Чӳкҫырми, Ҫӗнҫырма, Сӑхӑтпуҫ, Улянкӑ ялӗсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем, Турикас Тушкилте вара врач амбулаторийӗ ҫӗкленмелле. Икӗ шкул кӑҫал ремонт туса пӗтеретпӗр Тӑрмӑшпа Тушкил ялӗсенче. Кӑҫалхи ҫул ҫавӑн пекех культура ҫуртне шалти ӗҫсемпе ремонтсене вӗҫлетпӗр. Физкультурно-оздоровительный комплекс «Аль» территорийӗнче стадиона ҫӗнӗрен реконструкци тӑвасшӑн эпир. 22-мӗш ҫула валли палӑртнӑ. 42 миллионлӑх проект. Халӗ 80 процентне уже туса пӗтернӗ, июльте хута ярасшӑн. Ҫывӑх ҫулсенче татса памалли ыйтусем нумай. Ӗҫсӗр ларакансем йышланнӑ. Ҫавӑнпах ку енпе тӑвайсем республикӑра 15-мӗш вырӑна анса ларнӑ. Ваккӑн тавар сутассипе те ытлах палӑраймаҫҫӗ кунта. Тата та канӑҫсӑрлантараканни пур. Тӑвай сали хӗррипе иртекен ҫул тумалли ыйтӑва 1990-мӗш ҫулсенчех хускатнӑ. 2013-мӗш ҫулта проект экспертиза тухнӑ. Ҫак ҫул питӗ кирлине тӑвайсем кӑҫал уйрӑмах туяҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ экономикӑн Аслӑ Канашӗн ларӑвӗнче ку тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Тӑвай сали витӗр регионаллӑ ҫул иртсе пырать. Пирӗн республика ҫулӗ. Кунта питӗ нумай транспорт иртсе ҫӳре пуҫларӗ юлашки вӑхӑтра. Халӗ тата ҫак федераллӑ М-12 ҫула тума пуҫланӑ хыҫҫӑн пысӑк автомашинӑсем щебень тата хӑйӑр турттара пуҫларӗҫ. Халӑх питӗ нумай обращаться тӑвать пирӗн патне ҫак ҫул пирки, ҫулсем ванаҫ тесен те. Ҫавӑнпа та ҫак объездной ҫул пире кирлӗ. Ларӑва хутшӑнакансем Ҫӗрпӳ районӗпе те, Тӑвай районӗпе те ҫивӗч ыйтусене татса пама кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеме ыйтрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Шкулсене юсаса ҫӗнетесси, ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтересси, вӗрентӳ шайне ӳстересси. Ҫак кунсенче республика правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Пӑрачкав районӗнче пулчӗ. Вырӑнти ертӳлӗхпе пӗрле шкулсен пуласлӑхне пур енлӗн тишкерчӗ. Напольнӑй ялӗнчи вӑтам шкулти тӗп юсав ӗҫӗсем 3 тапхӑрпа пулса пыраҫҫӗ. Хальлӗхе ҫивиттине улӑштарнӑ, ҫурт тулашне капӑрлатнӑ, сывлӑш вӗртерекен тытӑма ҫӗнетнӗ. Кӑҫал каяшсен пӑрӑхне хута ямалла, ҫутӑ хатӗрӗсене те ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Кӗҫех юсав ӗҫӗн 3-мӗш тапхӑрӗ пуҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шкулӑн пӗр ҫуртне 1962 ҫулта никӗсленӗскере сӳтме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех шкул лаптӑкне тирпей-илем кӗртесшӗн, шыв пӑрӑхӗсем хывасшӑн, шкул картишӗнчи ҫула ҫӗнӗрен сарасшӑн. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева шкул тата ача сачӗсем валли 130 миллион тенкӗ уйӑрнине каларӗ. Ку укҫана 5 ҫула тӑснӑ. Май пулсан юсав ӗҫӗсене хӑвӑртлатса 2 ҫулта ӗҫе кӗртме пулӑшӑпӑр терӗ вӑл. Шкулта акт залӗ пулманнипе уяв каҫӗсене культура ҫуртӗнче ирттерме тивет. Анчах ӑна та ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Проектпа смета докуменчӗсене хатӗрленӗ. Пӗтӗмӗшле ӑна 27 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Алла Салаева укҫа-тенкӗ енчен пулӑшма шантарчӗ. Малалла вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе иртнӗ канашлура шкулсене автобуссемпе тивӗҫтерес, профильлӗ классем йӗркелес, ӑста педагогсене хатӗрлес ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Ульянов. Халӑха канӑҫ паман ыйтусене татса парассине регионти ӗҫсене йӗркелесе пыракан центр та тимлет. Вӑл ҫур ҫула яхӑн кӑна ӗҫлет-ха. Ҫав вӑхӑтра унта тӗрлӗ ял-хулара пурӑнакансем пиншер сӗнӗвӗ шухӑшне ҫитернӗ. Улатӑрсем, сӑмахран, ҫырма хӗрринче кану лапамӗ хӑтласшӑн. Ҫак ҫыранта кӑҫал хӗвел ҫинче хӗртӗнсе выртма, шыва кӗме ӗмӗтленеҫҫӗ улатӑрсем. Темиҫе ҫул каялла кунта шӑп ҫавӑн пек пулнӑ та. Анчах вӑхӑт иртнӗ май ҫут ҫанталӑка сахалтарах тимлӗх уйӑрнине пула тавралӑха вӗтлӗх, чӑтлӑх ярса илнӗ, ҫӳп-ҫап тулнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ку вырӑна тискер пляж теме пуҫланӑ. Халӑх сӗнӗвне шута илсе кану лапамне ҫитес вӑхӑтра хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫак енӗпе хула ҫыннисем те, усламҫӑсем те тӑрӑшсах вӑй хураҫҫӗ. Пӗри субботнике тухса ҫӳп-ҫап тасатнӑ, тепри типнӗ йывӑҫ таврашне пуҫтарнӑ. Вырӑнти ертӳлӗх хӑйӑрлӑха ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне йӗркене кӗртме тӗллев лартать. Биотуалет, тумтир улӑштарса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, суту-илӳ киоскӗ, спорт лапамӗ йӗркелесшӗн кунта. Ҫак кунсенче хӑйӑр турттарса килмелле. Синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен тытӑм ӗҫченӗсем Сӑр юханшывне тӗрӗслеҫҫӗ. Улатӑрсем регионти ӗҫ йӗркелӳ центрне чӗр кӗмӗллӗ лампӑсене пухса тирпейлес ыйтупа та тухнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем усӑ курнӑ лампӑсене ҫурт управленийӗн компанийӗ палӑртнӑ ятарлӑ вырӑнсене илсе ҫитермелле. Уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансен усӑ курнӑ чӗр кӗмӗллӗ хатӗрсене ҫывӑхри ятарлӑ пунктсене леҫмелле. Вӗсем ӑҫта вырнаҫнине хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем пуҫланаҫҫӗ. Пирвай ачасем географи, литература тата хими предмечӗсемпе пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлма чарӑнман-ха. Ҫавӑнпах кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех пӗлӗве тӗрӗсленӗ чухне сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Экзамен тытмалли пур пӳлӗмре те шывпа тивӗҫтерекен куллер лармалла. Пӗлӗве тӗрӗслекенсене хӗрӳ тапхӑр пуҫланиччен усал муртан прививка тума сӗннӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗх экзаменӗсем кӑҫал ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пуҫланаҫҫӗ. Экзамен тытнӑ вӑхӑтра ачасем маскӑсӑрах пулма пултараҫҫӗ. Экзамен йышӑнакансен вара пурин те маска режимне пӑхӑнмалла. Вӗсем кашни 3 сехетрен ӑна улӑштармалла. Раҫҫей ӑслӑхпа аслӑ пӗлӳ министерстви вӗренме кӗрессинче улшӑнусем кӗртнӗ. Малалла аслӑ шкула вӗренме каяс текенсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе вырӑс чӗлхипе ҫеҫ пӗрлӗхлӗ экзамен тытмалла. Ыттисене суйлама юрать. Хальхинче ҫӗнӗлӗхсем пур. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсем енчен те вӗсем аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытмасан та пултараҫҫӗ. Аттестат илес тесен вӗсем вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен пунктӗнче патшалӑх экзаменне тытмалла. Вӗсем вара пирӗн республикӑра 35. Аттестат илес тесен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен пунктӗнче патшалӑх экзаменне тытас текенсен миҫен пуласси паллӑ. Республикипе 340 ача малалла аслӑ пӗлӳ илес кӑмӑл ҫуккине пӗлтернӗ. Сывлӑх хавшаккисене кӑҫал суйлама ирӗк панӑ. Вӗсем патшалӑх экзаменӗсене тытаҫҫӗ е патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ витӗр тухаҫҫӗ. Вӗрентӳри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн медале тата пур предметпа та пиллӗкпе вӗренсе пӗтерни ҫинчен ӗнентерекен аттестата алла илес тесен ҫӗнӗ йӗркесене пӑхӑнмалла. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ хаклавӗнче пиллӗк паллӑсем кӑна пулмалла. Вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытсан сахалтан та 70 балл пухмалла. Ытти предметсемпе вара палӑртнӑ балран пӗчӗкрех кӑтарту пулмалла мар. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – аттестат форми улшӑнни. Унта QR-код кӗртнӗ. Ҫакна ятарлӑ хута суйса хатӗрлеме ан пултӑр тесе тӑваҫҫӗ. Ун урлӑ аттестата хӑш ҫуртра, хӑҫан тата кама панине пӗлме пулать. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 12 000 ҫамрӑк 9-мӗш класран вӗренсе тухать. Ҫавӑн пекех 11-мӗш класс пӗтерекен 5 500 ҫамрӑкшӑн юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отяков. Хӗвеллӗ те уяр ҫанталӑка ҫуллахи тапхӑра чылайӑшӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх иртнӗ кунсенче ытти ҫулхи ҫак тапхӑртинчен шӑрӑхрах ҫанталӑк тӑрать. Эппин, хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Ҫуллахи илемлӗ ҫанталӑкпа киленнӗ май хӗвел шевлисенчен кирек епле самантра та шар курма пулать. Медицина ӗҫченӗсем тӗрлӗ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Енчен те ҫын хӗвел айӗнче тӑнне ҫухатрӗ пулсассӑн ӑна васкавлӑ пулӑшупа тивӗҫтерме васкамалла. Манекен ҫинче ҫакна кӑтартма йывӑртарах, ҫавӑнпа та паян эпӗ ҫакна хамӑн тӗслӗх ҫинче кӑтартса парас терӗм. Малтанах выртакан ҫыннӑн пӗр аллине айккине ямалла, теприне вара чавсаран тытса ҫамка ҫине хумалла. Хӑрах урине хуҫлатмалла, вара ҫынна меллӗн айккӑн вырттармалла. Ҫакӑ ҫынна чыхӑнса кайма памӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Пӗрремӗш пулӑшупа тивӗҫтернӗ хыҫҫӑн тухтӑрсене кӗтмелле. Ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑк ҫывхарать кӑна-ха, апла пулин те паянхи кун хӗвел ҫинче шар курнӑ тӗслӗхсем темиҫе те шута илнӗ. Уйӑх пуҫланнӑранпа тӑватӑ ҫынна пулӑшма тивнӗ тухтӑрсен. Ытларах чухне хӗвел ҫинче кӗҫӗн ӳсӗмри ачасем тата ватӑ ҫынсем шар курас хӑрушлӑх пысӑк. Хӗвел хӗртнӗ вӑхӑтра уҫӑ вырӑнта вӑрах ҫӳремелле мар. Тата ытларах шыв, уйрӑмах минералсемпе пуян шӗвек усӑллӑ пулӗ, теҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Ӑста артистсемпе пӗр сцена ҫинче вылярӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫамрӑк талантсем республика шайӗнчи музыка фестивалӗ иртрӗ. Ҫамрӑк ӑстасене кӑҫал вӑл улттӑмӗш хут пӗрле пухать. Пысӑк уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Даниил Павлов сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи чылай конкурс лауреачӗ. Даниил ырӑ, яваплӑ, тӑрӑшуллӑ ача, тет Елена Маркова вӗрентекен. Шкулта та вӑл пилӗк паллӑсемпе ӗлкӗрсе пырать. Пултарулӑхри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Даниил Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ятлӑ стипендине тивӗҫ пулнӑ. Ман шӑллӑм Даниил тӑватӑ ҫултан скрипкӑпа вылять. Скрипкӑпа выляма ӑна питӗ килӗшет. Вӑл нумай тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернӗ, ҫавӑнпа вӑл ҫак фестивале хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Ҫамрӑк талантсем фестивале малтанхи 5 ҫул Шупашкарти музыкҫӑсем кӑна хутшӑннӑ. Кӑҫал конкурс шайӗ ӳснӗ. Халӗ унта республикӑри ытти хулапа районти вӑйӑҫӑсене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Фестиваль тӗп тӗллевӗ – тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ ачасем тупасси. Тупасси кӑна та мар, вӗсене, вӗсен талантне аталантарасси. Ну, аталантару мӗнре-ха вӑл? Чи пӗлтерӗшли – ҫамрӑк артистсем оркестрпа ҫыхӑнса пӗр хум ҫинче вылясси, юрласси. Оркестрпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Ҫакна ачасем. халех хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Чӑнах та, оркестрпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Мария Лапшина сӗрме купӑс калама пуҫларӗ кӑна хӗлӗх татӑлса кайрӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Маркитанов ҫамрӑка хӑйӗн кӗвӗ инструментне тыттарчӗ. Маша малалла выляма пуҫларӗ. Антонио Вивальди, Иоганн Бах, Петр Чайковский тата ытти композитор кӗввисем сцена ҫинчен янӑрарӗҫ. Александра Николаева, сӑмахран, Пабло де Сарасетта хайлавне вылярӗ. Палӑртмалла, кӑҫал Саша Юрий Башмет ертсе пыракан ҫамрӑксен симфони оркестрӗнче выляма тивӗҫ пулнӑ. Малалли тӗллев – фестивале ытти тӑрӑхсене явӑҫтарасси. Тен, ҫитес ҫулах пирӗн пата кӳршӗ регионсенчи пултаруллӑ ачасем килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Тӗве, упа, кашкӑр, пӑлан тата ытти те. Ҫӗнӗ Шупашкарти зоопаркра 90 ытла тӗрлӗ тискер чӗрчунпа килти выльӑх-чӗрлӗх килен-каяна савӑнтарать. Анчах та паян вӗсем хӑйсем те йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти зоопаркра пурӑнакан Бархан тӗвене кунта ҫӳрекенсем аван пӗлеҫҫӗ. Пӗрре пуҫӑнсан 100 литра яхӑн шыв ӗҫме пултаракан чӗр чун юнашар кун кунлакан бизонпа пӑлан пекех тутлӑ ҫиме кӑмӑллать. Анчах та ҫуркунне ку енӗпе йывӑрлӑхсем пур. Муркаш районӗнчи Александр Толстов фермер хӑй те пӗчӗкренех выльӑхсене юратаканскер зоопаркри чӗр чунсене апат ҫитменнине пӗлсен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр утӑ кӳрсе килнӗ. Утине хам пуҫтарнӑ, хам прессовать тунӑ. Илсе килтӗм. Пӗлсе илтӗм то, что зоопаркӑн вутӑ ҫитмест. И решила вара помочь зоопарка. Ҫак вутӑна эпӗ кунта чӗре хистернипе илсе килтӗм. Ман шутпа, кам ҫавнашкал возможность пулать, пуринте пулӑшас пулать. Волонтерсем те айккинче тӑрса юлман. Фермер илсе килнӗ утта пушатма чылайӑн килсе ҫитнӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та хутшӑнчӗ ку ӗҫе. Ку типӗ ҫимӗҫ уйӑх-уйӑх ҫурӑ ҫитерме ҫитӗ. Пирӗн волонтерски организаци туса хунӑччӗ пӗр пӗлтӗр 2020 ҫул вӗҫӗнче агровыбор ятлӑ вӑл. Эпир шутларӑмӑр пулӑшма. Кунта ӗнтӗ фермерсем те пулӑшма килӗшрӗҫ, тесе каламалла. Агроволонтерсем те килсе уттине пушатма пулӑшрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ утӑ ҫулма пуҫласан ӗнтӗ вара эпир кӑна ҫулталӑк тӑршшӗпе хамӑр ҫине илсе ҫак зоопаркра пур выльӑхсене тӑрантарма апат илсе килсе парса тӑрасшӑн. Кунта сӗлӗ те ӗнтӗ, тулӑ та, утӑ та илсе килсе пама пултаратпӑр эпир. Паллах, ку предприятисемшӗн вӑл йывӑр мар. Зоопарк ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чӗр чунсене ҫитерме кунне сахалтан та 5000 тенкӗ тухса каять. Рациона пуянлатас пулсан тата та ытларах кирлӗ. Ҫавӑнпа та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене пулӑшнишӗн тав тӑваҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ҫывӑх вӑхӑтра зоопаркра пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Кунта реконструкци ӗҫӗсем тума та вӑхӑт ҫитнӗ. Вольерсене пысӑклатмалла, чӗр чунсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатмалла. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ пуҫлӑхӗ Павел Семенов пулӑшма хатӗр терӗ. Анчах та малтан мӗн чухлӗ укҫа кирлине палӑртмалла, планпа смета докуменчӗсене хатӗрлемелле. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.